Veitur tryggja íbúum víðsvegar á Suður- og Vesturlandi hreint vatn, fráveitu, rafmagn og hita. Byggðin vex og íbúum fjölgar og samhliða eykst þörfin á að afla meiri orku. Jarðhitinn er auðlind sem hefur yljað okkur aldir og gegnir lykilhlutverki á Íslandi þegar kemur að framleiðslu á rafmagni og heitu vatni. Fyrsta skrefið í jarðhitaleit eru yfirborðsrannsóknir. Þar er landslag kortlagt og jarðlög skoðuð án þess að rask verði á landi. Þessar rannsóknir hjálpa til við að finna hvar heita vatnið gæti lengst í jörðinni og til að ákveða hvar bora eigi svokallaðar hitastigulsholur. Næsta skref eru hitastigulsboranir, grannar 50 til 300 metra djúpar holur. Þessar holur eru þurrar og hitinn í þeim mældur á mismunandi dýpi sem gefur vísbendingar hita í berginu og mögulegan jarðhita. Borunin tekur aðeins 1 til 2 daga og skilur eftir sig lítið járnrör. Staðsetningar á hitastigulsholum eru valdar í samráði við landeigendur. Ef niðurstöður eru lofandi er borað dýpra, niður í jarðhitakerfið sjálft. Þá þarf stærra bortæki og borplan. Ef holan reynist góð er hún nýtt áfram sem vinnsluhola. Annars er henni lokað og svæðið endurheimtir fyrri ásýnd. Í nýrri vinnsluholu er dælubúnaði komið fyrir og vatnið tengt við stofnlagnir hitaveitunar. Litlar byggingar hýsa búnaðinn og tryggja öruggan og stöðugan rekstur. Vinnsluholur eru vaktaðar og vel fylgst með hitastigi og vatnsþrýstingi með stöðugum mælingum. Markmiðið er að nýta auðlindina á sjálfbæran hátt svo hún nýtist til framtíðar. Jarðhitaleit byggir á samvinnu og trausti. Veitur leggja áherslu á virðingu fyrir landi, umhverfi og fólki. Saman tryggjum við að orkan úr jörðinni nýtist á ábyrgan hátt.